Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja duiyán uggúa ceér ar ekkán hotá, duiyán ziníc hoiyúm. Duniyán asolor mazé filosofi, filosofittún. Hálake e duniyánor mazé saikoloji yó goillá, sosiyoloji aró bicí goillá, sosiyoloji de saikoloji asé, kintu sosiyoloji aró bicí asé saikolojittún aró, kintu sobse bicí dip, sobse bicí gehera amik óiye de filosofi. Yar age tó hoifán filosofi, sosiyoloji, saikoloji, iín tiníyan ek zagar mazé faa za, iín ekkán ekkánor bútore. Zattú saikoloji asé, ítattún sosiyoloji asé, ítattún filosofi asé. Íte tiníyan buzé, tiníyan zane, bec ar hom. Ibá ekkána bec zanilé ibá ekká hom zane, kintu beggín zane. Tálla asolor mazé óile dip filosofir ziníc, lekin ere saikoloji, sosiyoloji already goillá. Uggúa unknown cáer, cáer mani kobi, kobi asé. Táile uggúa unknown cáer, uggúa unknown kobi, unknown mani zibáye nam no hoóri, nam sinno no deri. Yá to lekóinnaye mani ibá leké, cáeror nam no leké. ان جاہلوں کو آزاد کرنا مشکل ہے جو اپنی غلامی کو ہنر سمجھتے ہیں، جو اپنی غلامی کو ہنر مانتے ہیں۔ سمجھتے ہیں ttún aró مانتے ہیں, yián beci sóiyi mani. Hóde jahel mani muruk, muruk, murukko manúic. Jahel mani zune no buzé. Jahel hoduggún fonná fori baade yó jahel tái zagói. Baaz jahel ókkol PhD fas gorí baade uddá jahel tái zagói. Demagor mazé ere fat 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 demag asé. Hoduggín demag asé de thap gorí kec gorí loiyóre mani rakí di fare. Lekin deeply buzi no fare. Mani mukiyadi mukosto rakí diyé, hefz gorí felaiyé, lekin buzonor ki nai? Madda nai, buzonor istedad nai. Buzonor ki nai? Oi quality nai. Tóile ín endilla manúic fonná fori baade yó jahel tái zagói. Ar hoduggún fonná no fori baade yó jahel no. Íbaye buzé. Matter ki, masala ki, hakikot ki, golot ki, sóiyi ki, fonná no fori baade yó zodi honó uggúa maincé buzíle, íba fonná no foriyóre elomdar, fonná no foriyóre somojdar, fonná no foriyóre buzé de manúic. Íba jahel no. Fonná fori baade yó, fonná hom forok, ada forok, fura forok, ebba high levelor forok, fonná fori baade yó zodi no buzé de óite gele, íba fonná fori baade yó jahel. Fonná foriyóre baade ebba high levelor fonná fori baade uddá házar házar lak lak manúic jahel asé. Tóile hóde jahel únore buzónnan beci muckil, ze jahel ókkole gulamire hunor buli buzé, hunor mani bidda. Gulamir motolob yiántu arekzonor matahátot, arekzonor andarot ham gorón, sóori gorón, noukori gorón, sakri gorón. Mane, arekzonor andare ham gorón, nizor uottú bos uggúa tákile, bos íbar andare ham goríle, yián mani ki ói zargói? Mane, tuñí nizor honó ham gorí no faror. Uoror zibá bose ziyán hoór yián gorá forer. Bose no goitté hoilé no gorá forer, goitté hoilé gorá forer, tuáñttú mone hoók edde no hoók, yiánor ki nai? Honó sual nai. Hóde ze maincé, hálake manúic íba hamor mazé kúb expert. Cahe íba engineer ók, cahe íba mechanic ók, cahe íba scientist ók. Arekzonor andare zehón sóori gorér, tóile íbattún eçe nizor kessú no soler ar. Uibáye zeén hoór, endilla gorá forer, goitté hoilé no gorá, mone no hoileyó goitté hoilé gorá forer, mone hoileyó no goitté hoilé gorí no farer. Mone hoileyó no zaito hoódde ikká za forer, mone no hoileyó no zaito hoódde ikká za forer, mone hoileyó zaito mone hoódde ikká zai no farer. Yiánor nam gulami. Hodiggín practical gulami asé, ar hodiggín demagi gulami asé. Brainly slavery, mindly slavery, mindset slavery. Íba óilde demagi gulami. Demagi gulami mani nizottún fíkir goríbar honó kuwot nái. Nize zodi fíkir gorí farileyó, arezzonor andare zehón, arezzonor ehésanir tole, arezzonor matahátot, arezzonor andare zehón asó, tuáñr fíkire, tuáñr somojdariye honó ham nogoríbo éçe. Tuñí buzór ekkán, uibáye tuáñre goittó hoódde arekkán. Tuñí hoitó soódde ekkán, uibáye tuáñr uore zibá bos asé, íbaye tuáñre yían hoitó nodi, íbaye ziyán hoór yían tuáñttú mone nohoileyó hoó forer, mone nohoileyó buza forer. Íba óilde braini gulami. Practical zibá niki ham horosor mazé asé, íba practical, mani ki physical gulami. Tétolla hoódde, zará niki gulamire húnor bóli buze, arezzonor andaror mazé ham gorédde kúb expert, lekin kintu arezzonor andaror mazé íbattú arezzonor pressure-or bútore ki gorá forer? Boundary-r bútore, mani limited ham gorá forer, nizor honó ki nái, sadinota nái, nizor honó azadi nái. Nizor honó azadi no táki baade yó hamor mazé ze smartness dahár, expertness dahár, yíanoré ki bóli buzer? Bidda bóli buzer. Aññí dhoóñr muallem, aññí dhoóñr mani bidduan, aññí dhoóñr mani ki elomdar, aññí dhoóñr scientist, aññí dhoóñr engineer, dhoóñr dhaktor. Kintu gorédde arezzonor andare ham, sóori. Hoóde íbaye yíanoré bidda bóli buzer, hálake yían gulami. Hoóde endila maincóre azadi ki zinis, jahel únore azadi ki zinis yían buzónnan bicí muckil. Kiyá? Ítara nizor gulami, arezzonor andare ze gulami gorér, yíanoré ki bóli buzer? Húnor bóli buzer, bidda bóli buzer de tolla. Azad fosón manúic, sádin fosón manúic, sóhoze arezzonor andare sóori nogoré. Arezzonor andaror mazé, arezzonor pressure-or tole ham nogoré. Zarattún sádin, mani azadir fosón asé, mani azad héyalor manúic. Mojburir mazé thiañ foicá loiyóre zodi gorá foilleyó kessú thaimolla, kessú cómoilla goré de, limited cómoilla. Zedin mani mojburi hótom ói zagói, edin ki ói zagói, niyeliyóre ai zagói. Dorhar foille nize hom háibo, no dorhar foille nize uáicca táibo. Zodi tái fare eri, dui ek hot zodi uáiccau zodi tái fare, tá fore zodi feçe bordac goré, demage bordac goré, yar baade yó arezzonor ki nogoríbo? Arezzonor tollua noóibo. Hóde e ceer ibár mani giyé goi. ان جاہلوں کو آزاد کرنا مشکل ہے جو اپنے غلامی کو ہنر مانتے ہیں۔ Tóile arekkán óiye de ki, there is only one way to avoid criticism. Aristotle-or hotá. Aristotle óiye de great ancient philosopher ókkolor bútore great philosopher ekzon, Aristotle. Father of biology, cúde philosopher no. Cúde philosopher óile manúic ekkána mani giya buzé. Íba father of biology, biology-r mani dhaktor, ze biology fori dhaktor boner, ín mani ijad goijjé de, invent goijjé de manúic íba. Hétolla íbare father of biology hoó, cúde philosopher no. Aristotle-or hotá ekkán óilde ki, íbar ekkán mani theory óilde, hóde, there is only one way to avoid criticism. Criticism mani arezzonor mani ki gorón, somalosona gorón. Arezzonor mutaallek negative hoóa hoói gorón. Ezzone hoór, arezzone fúner, nizor hotá no, arezzonor hotá. Har maiyafuaye ki goijjé, har fuaye ki goijjé, hone hare ki hoóiye, hone aigge, hone muitte, hone faihána goijjé, hone fesraf goijjé. Mani arekzonor somalosona hoóa hoói gorón. Yar age ekkán video mazé hoilam, manúicor tin tobka. Ére bútore ebbere nisor manúic zun asé, low quality-r manúic, low class manúic zun asé, un óiye de, zune niki oinno manúicor arekzonor ki goré? Somalosona goré hámica. Nizor báfattún aró arekzonor báfa beci báfe. Arekzone mane arekzonor musibotot kúci ó, arekzon dukkót foille kúci ó, arekzone gom ekkán ham goille yíanor mazé hórafi ekkán tuaiyóre niyala. Toi endila manúic iri. Tóile endila masalan añár hoduggún maincé somalosona gorér. Añí yián goijjí de hóraf óiye, yián goijjí de golot óiye, yián goijjí de eén óiye. Hoduggún maincé añár somalosona gorér, añár bodnami gorér, añárar hotár mazé bonnai hoó de somalosonare, añár bonnai gorér. Ehón íinottún basibólla añálla torika ki? Añí keéngorí ar ekzonor bonnaittún basi faijjúm? Mani zeén hoibó hoóggoi. Ítararé fatta nodiyóre faijjúm. Hoóde only one way, Aristotle hoóde cúde ekkán rasta. Yián óiye de ki? Do nothing. Kessú nogoró, nizam mari táko. Kessú nogoró. Maincé zeén hoibó hoóggoi. Han bon gorí félo, kessú nogoríba. Bout manúic endila fecáror mazé aái zagói. Maincé zehón somalosona goré, manúic íbaye goijjé de ham yián gollot, yiánor notija hóraf niyolibo, yiánor mani rezalt hóraf niyolibo. Íba zehón fúne, íbar demak ar ham gorá bon gorí de. Ebar yián bad diyóre arekkán sói goríbolla duñre. Yiánor mazé zehón maincé zehón somalosona goré, mani hoóa-hoói goré, yián eén hóraf óibo goi, yián bad diyóre abar arekkán gorí, arekkánot duñre. Eén goitté goitté ekkore asól foijjonto arai féle. Mani óil dóillam né, boil dóillam, endila ói zagói. Ikká no, ikká no, mazottún. Hoóde ze zeén hoibó hoók, do nothing, kessú nogoró. Tuáñttú ziyán mone hoó yián goró. Maincé ze zendila hoibó hoóggoi. Maincé hoódde endila be nogoríba, do nothing. Maincé tuáñlla bóli zedin hoóa-hoói gorér, íin ebbe kessú nogoríba. Tuáñr braine ziyán sóiyi lager yián goríba de bos. Say nothing. Ze zendila hoibó hoóggoi, ítararé juab nodiba. Ezzone aiyóre hoibó, ubar mazé manúic dui tin zone hoóde tuáñlla bóli endila endila hoóa-hoói gorér, tuñí yián goijjó de bóle golot óiye, yián goijjó de bóle sóiyi óiye, yián goijjó de bóle eén óiye. Ebbere muk bondo gorí félaiba, say nothing. Ze zeén hoibó hoóggoi, ítare zuab diba de ki? Hoilé hoóggoi, háli hoilé. Íne ki fai añáre? Zar morate moroggoi. Hoók. Eén hoiyóre ki gorí félaiba? Hanor baáre, mukor baáre gorí félaiba. Be nothing. Be nothing mani noboinno. Maincé tuáñr ze somalosona gorér, endila noboinno. Nobonon. Tuñí ekkán duandari gorór, tuñí ekkán tejara bebsa gorór, masalan, ekkán zinícor bebsa gorór, yíanor mazé maincé somalosona gorér, hoóde manúic íbaye ziníc íin nobuzé, íbaye kiyólla íin gorér, íinor mazé guná ari aibó. Ehón yá tuáñttún ítara zendila hoór endila noboinno. Guná ari háiba de yían demagor mazé aiyóre yían bad di abar arekkán cúru goríba. Ziyán bebsa gorór yían bad di, kiyá maincé hoódde, yíanor mazé ibá manúic ibá yían loiyóre fit no, yíanor mazé ibá guná ari háibo, yían bad di arekkán gorér. Yáte ebbe nogorér. Monor mazé dhor goli giyé goi, maincór hoó hoi. Hoóde endila noboinno. Tuáñttú ziyán mone hoór yían bono. Tuáñr demage ziyán dórer yían bono. Ar ezzone hoódde endila noboinno. Tolla hoódde, there is only one way to avoid criticism. Do nothing, say nothing, be nothing. Assalamu alaikum.